Ya terubah tu aku dulu meri tabi ngagai bala mayuh ba ruai rumah panjai kitai tu. Aku ka ngenang mimit pasal penatai ular tu ke tama ngagai rumah sida tu lalu udah nya mulai kediri pansut baru belubah-lubah. Nyadi utai ka baka tu nya iya ari peratika aku ba tubuh aku empu. Enda kala ku meda ular. Lebih agi tu nya tadi belalang ku kita. Tama ngagai rumah udah nya iya nya tak ati diri udah nya tadi pansut baru lalu mulai kediri belubah-lubah. Anang agi iya tama rumah enti kitai meda belalang tu di tanah dah. Sigi merengung iya empa pemangah iya meda kitai. Lebih agi enti iya nya tadi ngetanka bini iya betelu laban ne belalang tu nya bansa ular ke pemadu iya mangah. Ngagai kita ke diau ba menua mayuh madang maram ba paya jimat ka kita dia belalang tu ka endar au nempukung ngaga sarang iya sebelah pun maram. Laban penyelai ular tu tadi iya ka makai buah maram nyelai endar. Mayuh enda orang udah bebadi kena laban belalang tu laban sida iya nya kasar enggau belalang tu tadi lebuh sida iya tepeda ke belalang tu nyengkilung sebelah pun maram. Ya nyelai nya uhh cherita pasal pengidup uhh belalang tu. Nyadi nya ngenang pasal tu tadi dah ular tu iya ba Pengarap ke ti Iban ba penemu sida ke tuai sida ke nyadi lemambang. Orang Panggau tu enti iya nemuai ngagai kitai ke baruh tu sida iya sigi enda ayan batang tubuh iya. Semadi meh iya nya datai nulung nuan siku ambi ke banding ne baka ba cherita Empari. Ba uhh cherita bukai nya tadi nya baru sia datai nyengenda datai nyerupa laban nya endang sigi ngayan kediri baka gamal kitai mensia. Tang enti iya nya tadi datai bisi utai ka danjung iya ukai dituju ngagai siku aja tu baka tu dah. Nyadi ku penemu sida ke tuai, orang Panggau tu beketu ku iya. Nyadi enti iya keling datai ari menua sida di Panggau Libau din datai ngagai kitai kitu nya ngagai rumah panjai ngagai sapa-sapa kini dia iya nya bebali nyadi tedung. Tedung tu nya kobra tu. Nya ke keling. Ku penemu sida ketuai nemu cherita lama orang ke nyadi lemambang. Nyadi laja tu tadi kenawang uhh ti kita meda kenawang tu ayan ne sebelah tisi rumah sebelah langkau sebelah bilik kita laja meh nya. Lalu bungai nuing tu nya ke belalang. Tau. Nya alai tu tadi baka ngi sida tu tadi ti nitih ka pengarap uhh tuai kitai nya tadi mih ku bala asa lemambang orang ke tau nimang tau semua nya tadi bungai nuing meh toh belalang tu. Iya ke datai tu tadi tauka sempurai ku sekeda orang nyebut iya tunga ke Seratok Seribas. Udah nya enti kita meda nabau. Nabau tu iya nya baka sawa iya. Tai iya besai. Kekadang nabau tu tadi iya bisi tanduk. Iya jarang ayan, jarang temu orang. Enti iya ayan bisi endar utai da padah ka danjung iya. Nyadi nabau tu aki keling. Aki keling kitai enda nemu sapa nama iya. Reti aki keling tu tadi engka iya nya apai. uhh Jemuri Gading. Laban nya ga apai Keling dah. Nyadi siti agi nya tadi ini Keling tu ular bulan. Aku enda nemu sapa nama ini Keling ke bendar nadai orang besebut ke iya. Lalu pia mega ular uhh Ke dikumbai kitai nya tadi uhh sinu ngenang. Iya nya tedung sinu ngenang. Nya kemping padi. Jadi kemping padi tu tadi iya nya siku anak Keling Seruai Kumang iya ke mati rulus. Iya tu nya. Setengah antu setengah mensia. Diau ba entara menua kitai ke idup tu enggau sebayan. Nya alai nya ke dikumbai orang nya tadi kemping padi tauka sempiang padi ku orang nyebut iya. Nyadi kumang empu ti kiti kita bisi meda tedung bulan. Au kita ketuai ngelala tedung bulan nyadi aku minta ampun lah enda nemu bekeni ku gaya uhh gamal tedung bulan tu nya meh kumang. Lalu ke lapan nya tadi pungga. Pungga tu iya datai ngagai dunya tu bebali nyadi ular meresian. Nya naka ketemu aku da padah ke sida ketuai ne tadi enti nyema orang panggau datai nurun ngagai dunya kitai tu bisi utai ka danjung bisi utai ka dipadah ke ngagai uhh bala mayuh tauka ngagai siku siku orang ka ditulung da pandung sida iya. Nyau pulai ngagai video tu tadi ne aku meda uhh sida ke empu rumah nya sida iya ngadu ka piring nya tak di baka ka minta ampun aku au baka ke dulu udah ke kita peda aku ambi kita rendai engkah kita bepinggai da nya engkah ke uhh telu sigi utai ke baka nya tadi lalu danjung kita semak ngagai iku iya kin lebuh iya ke uhh mulai kediri nyelepak pagar dawai kita nya tadi lalu udah nya bisi ga Indu siku nya tadi nikau nikau ke utai nemu nya rendai nemu apa kini ngagai tudah belalang nya tadi. Nyadi belalang nya endang sigi enda mangah ke meh belalang tak belubah iya berunyut pulai deh. Nyadi ku aku uhh chara kitai enggau ular ke ketu lalu dikumbai kitai burung iya. Burung tu manah iya. Datai kia ke ngagai rumah kita kia iya enda kasar tak naka iya penelap gaya tu tadi. Iya ga belalang ti nitih ke iya ti sigi bungai nuing naka orang ke madu lengkar iya enda tau meda utai salah orang menua nya tadi. Ok tang iya ke sekali tu datai ba kita iya nya nelap amat belubah-lubah reti nya tadi iya nya mai penelap ati nemuai enggau kita. Kita enda nemu nama tuju iya. Nya alai enti utai datai baka nya, iya ba kita baka nya, ku aku, nyu masuk ke rumah. Udah nya iya pulai baru, iya enda ngachau kita, kita pun enda mega ngachau iya. Nyadi nya tadi uhh ba aku siku lah ukai aku nemu pasal burung tang hari perati ka aku hari aku selalu ninga berita ka ditusi orang maya aku ke bejalai kin kitu nya tadi. Burung baka tu manah tang kitai chara kitai beterima kasih ngintu iya nya tadi anang beketu anang baka kita nya tang laban tu nya tadi chara kita beguai ke ni enda aku nemu tang anang nabur nabur ke utai sengapa baka indu nya tadi aku kitai meda ari belakang aja iya nikau ke utai kin ke nyadi asai la kitai empu enti orang meri utai ngagai kitai ditikau ke baka ni ku gaya ati nuan din nya tadi nyambut utai ke ditikau ku orang nya enda nya alai. Entu nuan nya tadi enda entu nyamai ati nuan enda. Laban ular nya tetap enda nganu baka tu tadi. Anjung dek semak kin suak ke manah. Enti nuan nyua ku ti nya rendai apa telu tuak kini diri nuan dia, dia nuan lalu besampi munyi sekeda sampi kita ke bisi didinga nya tadi. Nya sanu di udah datai kitu manah endar di ngabas kami ditu. Nya alai entu nuan bisi tuju bisi tuku. Bisi pengawa bisi apa ka danjung nuan kitu ke, kami minta nuan sigi nulung mandung kami, ngewatak nyaga kami lebih agi ari penyakit ke nyadi diatu. Nya alai terima kasih mena udah ngabas beketu megaya dunya kami, pengidup kami tu sigi semampai merinsa meh sena enda lantang enda senang kami tu. Beri meh kami pemansang senang pengaya pengereja agi udah meda gaya pendiau kami ditu. Nyadi tu kami meri nuan pedara pia ku kitai nya tadi. Dia kitai nyelalu muai pedara. Buai manah manah ke ba tisi iya dia laban iya enda nganu ular tu dah. Enti baka iya mangah nya lain iya. Enti iya mangah kite munyi ku aku tadi madah kita belalang tu iya sigi pemadu mangah ular tu. uhh Enti iya ngagai kitai ba ai anang ke rari ke iya ti nuan bekayuh. Udah kami menua siku suba iya nya baru meli injin menua kami din lebuh bedau dati jalai meli injin tudah tadi meli evinrude uhh lima kuda. Nya alai duji ke anak iya tadi kulu kili kulu kili ke ari penai kami nya enda memukai tepansut meh belalang tak nyemerai ai menua kami nya tadi. Meda nya baka nya laban iya ke ngumbai injin nya laju da. Eh! Dek belalang tadi mengah laju gagai aku tu. Pia ko iya. Ko Nembiak tu tadi baru berangkat bujang iya. Tak angkat meh pala belalang tu tadi benung iya ba tengah-tengah ai. Tak enchunung meh iya nitih ke injin aaa nembiak tu tadi. Tenyu enda entu ulih dek rari ke iya. Nyu nadai agi nyu disebut kitai nyu full speed nya injin nya udah. Meda nya baka nya tadi iya lalu tetuntung ke tebing ke dia iya lalu madah nyu nyerawah iya datai tebing badu dek ngagai aku minta ampun ku salah jaku ku tadi pulai meh dek pia ku iya nya baru belalang nya tadi lalu endur enda nyadi aaa niki ngagai perau iya tai enda pia baka ni enda belalang nya enggau iya enda nemu kitai. Ya. Nya utai ke amat belalang tu nemu jaku anu macam ti nuan chabar iya, ti nuan meda iya. Minta kasih aku anang au. Anang sekali-kali kita enti kita tepeda ke belalang sebelah tanah sebelah ai kita enchabar iya ngumbai kita berani ari iya. Anang weh ti mimpi kita uhh jai mimpi jai ari salah tenung salah burung ku orang tau tusah anu nya meh iya. Laban iya bangat nemu amat jaku kitai mensia. Nya alai pulai ngagai tu tadi dah uhh Aku arap ka kita nemu mega kita kita tuai nemu agi ti kita ka sinu aaa siru ati meda irih utai ba kita gawai pun nyau semak nyau sebulan enda agi nadai salah kita ngintu iya sekali. Ngintu iya sekali tak miring manah kita dia tadi ba tengah laman dia dah au piring manah aaa ngena kelingkang ngena teresang kita perengkah ari aaa turun aaa. Lima enggau turun tujuh. Lima tu tadi kita nanya ka penatai iya. Nama kebuah iya datai ngagai kita. Nya tadi engkah kita ba rumah. Tujuh tu tadi kena kita ngiring iya pulai lalu engkah kita ba tengah laman dia entak ka kita teresang dia. Dia kita engkah nya tadi besampi meh kita udah nya. Minta iya datai baru munyi ku jaku kita manah sekeda jaku kita dinga aku dah. Minta iya nya datai baru uhh lebuh maya gawai tu ila. Ok. Nya alai nya lu komen aku pasal tu aku enggai enda ngomen tu laban utai tu baru enda nyadi baka tu. Baru nyadi ba aku empu enda kala aku nyadi meda utai baka tu. Bisi ga ngaku nya inya munyi ke madah ngan diri empu datai ngagai aku ular bisi dua kali udah. Siti nya tadi anak belalang kira ke baru mesai tunjuk indu. Aku nemu anak belalang laban iya nya disalak ukui aku. Salak ukui aku dia dia ka ngelaban ukui nya tadi tang bediri mih iya rekung iya peda aku tenyun chemang uhh rekung iya nya tadi deh. Nya ku nemu nya belalang lalu gaya tubuh enggau ukir iya pan sigi baka belalang. Nya alai deh nya tadi lalu ku buru ukui aku nya tadi lalu ku anu enda ngasuh nyalak iya agi. Iya pan lalu nyau. Ga gamal inya ka tama ke rumah tai agi betengah laman nya alai aku muru iya tadi anjung ka aku uhh ai tuak kena aku ngasuh iya pulai. Pulai nuan ku aku endu iya uhh ku minta ampun laban ukui bujang rengan ke ditu ditu nya enggai meda nuan kitu ke nyadi datai dudi ila datai manah meh nuan datai madah ka aku empu pia ku sampi aku. Kedua kali utai datai ba aku nyelai nya uhh datai ari bilik dapur. Peda aku tak enchunung orang nya tadi dilah iya nyu mirah jeleja jelar. Meda nya baka nya tekenyit kitai sapa enda tekenyit neh ular. Tambah mega aku meda pala iya nya baka api deh chinang chinang nya tadi iya nya bekengkang kuning besurik surik. Nya alai baka nya ga tekenyit aku tadi lalu di ma aku iya nya tadi baka ka tama tang meda aku ngembai iya iya lalu nikal. Baka nya ke tadi, lalu ambi ka aku tuak peda iri ka aku pedara dia madah ka iya munyi nya. Nyadi ku aku, aku tu sigi merinsa mensena idup da dunya tu. Ti nuan ka datai baru, tulung meh aku, beri meh aku tuah limpah pengaya pengereja pengerai penyamai. Pia meh ku sampi aku. Nya meh pangai ba kitai empu nyebut reti nya tadi. Iya perlu nyau bejalai belubah lubah udah nya. Em. Nya alai nya gaya ular ke udah nguji-nguji diri nya tadi ngayan diri ba aku tang utai nya nadai nama-nama ba aku bisi utai bukai agi tang enda lah aku nusui ngan kita laban jam tu asai supaya aku umbas ne aku berandau ngan kita pasal utai baka tu. Aku arap ka kita ba aaa rumah ka udah endur belalang tu nemuai deh bereti ka tu enda aku ngancak kita enda aku mejal kita tang tu bepanggai ba kita empu. Ti kita arap ke utai ke manah tau nyadi ba kita nya tadi nadai salah kita uhh nitih ke utai ke disebut aku nya tadi pasal piring nya ke dikena kita. Belalang tu chukup nelap peda aku baka ti orang ke berani ditangkap orang iko iya nya uhh. Tang kitai ni deh kitai berani belalang kera munyi ku aku ular ke madu iya bisa madu iya mangah ti iya meda kitai mensia ti iya deka kacau kitai lebih agi enti iya ngibun bini iya nya tadi meram telu. Ok naka tu kenang ku pasal burung belalang tu ke tama rumah sida tu. Minta ampun aku au ti penemu aku jaku aku bisi salah engka ngi orang nya bisi manah agi tang nadai salah kita mansut ngan kita awak ke pegulai ke ni bagi ke kena nya tau dikena kitai. Au muka dulu aku. Bye bye.